Коронавирус дьаҥыттан Таатта улууһугар күн бүгүн икки киһи инфекционнайга икки дьиэтигэр олорон эмтэниини ааһар. Нэдиэлэ устата үс киһи эбии ыарыйда. Бүгүҥҥү сюжетка улууска тэриллибит эвакобригээдэ үлэтин туһунан биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Улуустааҕы киин балыыһа медсестрата Виктория Слепцова коронавирус дьаҥа саҕаланыаҕыттан координатор диэн бэрт эппиэтинэстээх үлэни сүрүннүүр. Тас дойдуттан, Россия куораттарыттан кэлбит улуус олохтоохторун кытта быһаччы үлэлэһэн, ыарыыны сэрэтэргэ, бэйэни уонна чугас дьону харыстыырга, иһитиннэрэр, өйдөтөр үлэни ыыта сылдьар. Службалара бүппүт уолаттар ханнык күҥҥэ көтөллөрө, Дьокуускай аэропордугар хас чааска кэлэн түһэллэрин барытын кэтээн олорбуппут. Уолаттарбытын барытын манна аҕалан Ытык Күөлгэ обсерваторга киллэртээбиппит. Инньэ гынан биир да уол ковидынан ыалдьыбатаҕа. Бу үлэлээбит кэммитигэр барыта биһиги улуус үрдүтүнэн 8761 аналиһы ыллыбыт. 1432 ачаакка үлэ барда. Ыарыы бастакы сибикилэрин анализ эрэ көмөтүнэн чуолкайдыахха сөп. Маныаха анал эвакобригээдэ тэриллэн, Суһал ыҥырыы киирбит аадырыстанан сылдьан ПЦР ИФА анализтарын ылар сорук турбута. Уйгуна Готовцева бу биригээдэҕэ ыарыы муҥутаан турар кэмигэр үлэҕэ киирбитэ. Бастаан отол алтынньы-хэтинньи хаҕана төрдүнну биһун анализлар этибит, онно хамай элбиһи Онтон сыйа-баайа ачаан ахсынньыга тон отуттуу анализ этэ, тохсунньуга хүрбэлии була билигин лаппа ачаан уоннуу анализ ылабыт күҥҥэ ортотунан. Ол алтынньы-хэтинньи хаҕана биһи холобур түҥҥэ ылыллыыр этибит олох. Тоҕо диэтэр биһи бу помимо эвака өссө сортировкаҕа үлэлиибит. Сортировка диэн ото сүрүн үлэтэ бу Тааттатааҕы анализ барыта онно кэлэн түмүллэн, испииһэктэнэн документацията барыта толоруллан куоракка ыытыллар этэ. Эвака бригада тимир көлөтүн үлэһиттэрэ нэһилиэктэрдээҕи суһал көмө массыыналарын суопардарыттан сүүмэрдэммиттэр. Ыйы быһа дьиэлэриттэн тэйэ сылдьан үлэлиир эмиэ туһугар хорсун быһыы. Бастаан хайын ый курдук маннык манна туохха обсерваторга баран эрбээбитиллээбиппит. Ол кэнтэн кэнники нэдиэлэлии буолбута. Кэлэҕин, маснаҕын, сууйаҕын, хотоҕун, кварстыыгын, чаһыыгын им барытын тутуһан бээҕин эмиэ. Бу курдук ыарыыны бопсорго күннэтэ охсуһа сылдьар көстүбэт фронт үлэһиттэрин түбүгэ билигин да үмүрүйэ илик. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.